Cariño, hoy sí que no voy a roncar ni de coña. Qué bien. Te lo prometo, mira, me he tomado la melancolina. Me he tomado 6 pastillas, por Muy si bien. acaso. Me voy a echar el Flix Vaporín. Muy bien. Con esto se respira mejor por aquí. Ahí. Voy a chutarme el respirón. El mentolón es muy importante. Oxígeno puro. Me voy a poner la pinza para respirar. Hacia arriba, hacia arriba. Ahí. Los agrandadores de agujeros de la nariz. Esto es infalible. Para evitar ronquidos. También tengo la almohada cernical. Y por último, la célula. Muy bien, como dijo el médico. Buenas noches, mi amor. Adiós. Mua.